Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ыран «Нарспи» спектакльпе чӑваш музыкин фестивалӗ пуҫланать. Кӑҫал вуннӑмӗш хут ирттерекен уяв программипе журналистсемпе музыкӑна кӑмӑллакансене театр ертӳҫисем пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Оперӑпа балет театрӗ малтан вӑл Чӑваш музыка театрӗ пулнӑ, тивӗҫлӗ ята пултарулӑх ушкӑнӗ мӗн пуҫланса кайнӑранпах тытса пырать. Халӗ те чӑваш театрӗ тенине ӗҫпе ҫирӗплетет. Кунсӑр пуҫне кунта музыкӑн пӗр жанрӗпе кӑна нихҫан та ҫырлахман. Пуринпе те ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш музыкин уявне нарӑсӑн виҫҫӗмӗшӗнче кашни чӑваш чӗрине тыткӑна илнӗ Нарспи оперӑпа уҫаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн нарӑсӑн пиллӗкмӗшӗнче Шывармань, ку оперӑпа театр хӑйӗн историне пуҫланӑ. Чӑваш музыкин фестивалӗнче пӗрремӗш хут техника уйрӑмлӑхӗпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ тесе пӗлтерчӗ театр директорӗ Валерий Клементьев. Оперӑра юрлакан сӑмахсене сцена ҫамкинче вырнаҫтарнӑ табло ҫинче вырӑсла вулама пулать. Чӑвашла пӗлмен куракан та оперӑсенче мӗн пулса иртнине тӗплӗн ӑнланӗ. Калама пултаратӑп, нумай солистсем пирӗн. Хӑшӗсем чӑвашла та пӗлмеҫҫӗ, анчах чӑвашла костюмсем тӑхӑнса чӑвашла юрласшӑн паян каласа пачӗ ӗнтӗ Никита Викторович Удочкин. Хӑй чӑваш пулмасан та паянхи куна вӑл чӑваш музыкине ҫырма тапратрӗ. Вӑл чӑвашлӑх туйӑмӗ унӑн вӑранчӗ тесе каласан та юрать. Ҫавӑнпа та эпӗ Никита Викторовича калатӑп, куратӑр пирӗн Нарспи, Шывармань пур. Ҫавӑн пекех Галкин, Андрей Галкина калатпӑр эпир. Пирӗн ҫитес вӑхӑтра, паллах, ҫӗнӗ чӑваш опери та пулмалла. Паллах, вӑл вӑхӑт паянхи кун ҫак вӑхӑт пиртен уна ыйтать, халӑх ыйтать, пирӗн куракан ыйтать. Чӑваш музыкин репертуарӗпе чӑннипех мухтанаҫҫӗ театрта вӑй хуракансем. Хальхи вӑхӑтра кунта виҫӗ балет актартаҫҫӗ: Федор Васильевӑн «Сарпике» тата Андрей Галкин хайланӑ икӗ балет «Аттиллӑпа Хуркайӑк ҫулӗ». Авалхи чӑваш юмахӗсемпе ҫырнӑ балет ҫав тери кӑсӑклӑ пулчӗ. Ӑна ҫитӗннисем те, ҫамрӑксем те хавхалансах кураҫҫӗ, музыки асра юлать. Сцена капӑрӗпе илемлӗ костюмсем вара куракансене чӑннипех тыткӑнлаҫҫӗ, терӗ Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Нестерова. Чӑваш спектаклӗсене пурне те Валентин Федоров художник илемлетнӗ. Сцена ҫинче ҫамрӑк та пултаруллӑ артистсем пулӗҫ. Вӗсем шутӗнче Анастасия Корнеева, Анна Серегина, Дмитрий Поляков, Виктория Силоян, Сергей Кузнецов, Алексей Петров, Надежда Степанова тата ыттисем. Гала-концертра нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче спектакльсен сыпӑкӗсем Тӗрлӗ жанрлӑ музыка пулать. Никита Удочкин уяв ячӗпе ятарласа чӑваш кӗввисемпе усӑ курса ҫӗнӗ хайлав ҫырнӑ. Ҫак концертра вӑл пӗрремӗш хут янрать. Чӑваш спектаклӗсене эпир республика Пуҫлӑхӗн гранчӗсемпе усӑ курса лартрӑмӑр. Ҫак пулӑшу пире ҫав тери хавхалантарса театрӑн сӑн-сӑпатне хӑйне евӗрлӗх кӳчӗ. Ҫавӑнпа та пире хамӑр правительство пулӑшсах тӑрасса шанатпӑр, терӗ балет ушкӑнӗн пултарулӑх ертӳҫи Даниил Салимбаев. Опера ҫырасси, паллах, вӑл укҫа-тенкӗсӗр пулмасть. Пирӗн условисем туса памалла композиторсем валли. Укҫа-тенкӗпе вӗсене савӑнтармалла вара. Чӑнах та эпир ҫак икӗ балета мӗнле кӑлартӑмӑр, ҫавӑн пекех вӑл опера ҫырасси, паллах, вӑл ҫӑмӑл япала мар. Ӑна пурте пӗлетпӗр, ҫавӑнпа та шанатпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн яланхи пекех пире республика культура министерстви пулӑшса пырасса эпир шанатпӑр, эпир ӗҫлеме хатӗр. Чӑваш музыкин фестивалӗ пӗр Шупашкар сценипех ҫырлахмасть. Тӗп хуламӑра ҫитейменнисем валли ятарласа Муркашпа Ҫӗрпӳре, Вӑрмарта оперӑпа балет артисчӗсен концерчӗсем пулаҫҫӗ. Уява хутшӑнакан артистсем районсенчи куракансемпе тӗл пуласса чӑтӑмсӑр кӗтсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Виктор Степанов.